Tu ta jedna osoba zginęła, ten turysta podczas tej nawałnicy. Akurat tutaj się klon przewrócił z tych zadrzewień. Tu o, ta karpa, co widać. I tu gdzieś namiot tu przy tym stał, przy tym i to prosto na namiot. Nie? Ten ciemny kolor, nie? Aha, to już jest mapa obrazująca klęskę, nie? Klęskę, rozumiem. To jest wszystko 100% zniszczone. Po nawałnicy co najmniej tydzień, to w ogóle żadnych ptaków nie było, nic. Żadnego ptaka nie było widać, nie słychać nic, jakby wszystko wymarło, zginęło. No, po czasie tam, nie wiem, no, tydzień czy 10 dni, no to tak no, zaczęło się widzieć ptaki, słyszeć je. Bo to z naukowego punktu widzenia ciekawe, jak przyroda sobie zasiedla to, nie? Czy zasiedla, czy nie? Właśnie. To znaczy, no, różne gatunki różne preferują, bo na przykład no, taki lelek do powierzchni otwartej, na przykład uprawy, te zręby, które robimy, to dla niego to jest właśnie bardzo dobre, nie? Bo on tam to jest jego taki ekotop. A na przykład, no nie wiem, no niektóre dzięcioły, inne jakieś tam co w dziuplach, no to potrzebują dużych drzew, jeszcze dziuplastych. No teraz tutaj po prostu no, tak, no nie mają zbytnio, nie? No to jest naprawdę wielki obszar, nie? Że to na pewno nie było takiej klęski i też nie wiadomo jak to wpłynie na przykład, nie wiem, na takie warunki lokalne, klimatyczne. Trudno powiedzieć. Dobra, idziemy do góry. Ja będę wsadzał, a ty zasypuj, tak? Dobra, idziemy do góry. Lasy Mirachowskie. Zdaniem wielu najpiękniejsze lasy na Kaszubach. Jeden z największych kompleksów leśnych w całym województwie pomorskim. Lasy owiane legendami. Opowiedz coś o tym miejscu. Jest taka legenda, właściwie kilka legend dotyczących nazwy.
one mają jakiś taki wątek wspólny. Mieszkał tu kiedyś w pobliżu taki rybak Mirach, który miał urodziwą córkę. Ona nieraz przychodziła podobno na to jezioro. Wiesz, co mnie zawsze zastanawia, że ci przerwę, jak się opowiada legendy, to się mówi urodziwą córkę. A normalnie fajną laskę, tak? No ale dobra, przepraszam, wiesz, przerywam. Trzymam się takiego języka, pewnej konwencji, no bo to jest właśnie cały urok takiej opowiastki. Aha. I wiesz, no zażywała tutaj kąpieli, idąc dalej w tym kierunku. I kiedyś znalazł ją tu, jakoś tak natknął się na nią pewien młodzieniec, ona się wystraszyła, potknęła się, on ją złapał i ona do niego powiedziała: witaj, luby gościu. I no stąd podobno wzięła się właśnie ta nazwa. Zresztą tutaj też przechodziliśmy obok takiego rozłożystego buka, w którego ramionach jeszcze może kilkanaście lat temu była wrośnięta taka olsza i to też podobno symbolizowało właśnie miłość tych dwojga ludzi, którzy się tutaj spotkali. No, lasy mirachowskie są owiane legendami całe, pięknie opisane przez Aleksandra Mańkowskiego w Remusie. Tak. Legenda o Czarnym Psie i inne. Zamkowa Góra, Zapadły Zamek. Tego jest mnóstwo, ale porozmawiajmy też o walorach przyrodniczych. Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj jest taka naprawdę bardzo duża mozaika wszystkiego. Na stosunkowo niewielkim terenie, przez to, że w wyniku działalności lodowca ten teren nie jest płaski, on jest bardzo zróżnicowany geologicznie, to spowodowało wytworzenie takich różnych, blisko sąsiadujących ze sobą siedlisk, czy mikrosiedlisk, czy też zespołów roślinnych. I mamy tu zarówno piękne jeziora, jak i buczyny kwaśne, czy żyzne, czy grądy, czyli takie bardziej zróżnicowane, czy też torfowiska, które powstały w takich miejscach wytopiskowych po lodowcu. Zresztą jedną z większych na Pomorzu, jeżeli chodzi o miąższość, około 11 metrów, przynajmniej z tego, co zbadano, to jest 11 metrów w głąb miąższości takiego torfowiska, to jest naprawdę dużo. No i dobrnęliśmy jakoś do Szczeliny Lechickiej. Co to za miejsce, powiedz? To jest taki, wiesz co, bardzo ładny punkt widokowy. Szczelina Lechicka. Widok na rezerwat Szczelina Lechicka z takimi jeziorami rynnowymi, które utworzyły się po zlodowaceniu, po przejściu lodowca. No, bardzo ładnie to wygląda. Też mozaika różnych siedlisk. Przepięknie widać, szczególnie jesienią, przybywające się drzewostany. Warto też przyjść tutaj w zimie czy na wiosnę, kiedy jeszcze nie ma liści i bardzo ładnie widać cały ten układ, ukształtowanie terenu, jak to wygląda. Wchodzimy teraz do Pomorskiego Ośrodka Rehabilitacji Dzikich Zwierząt Ostoja w Pomieczynie. Spotkamy się tutaj z Beatą Rydelek, która oprowadzi nas po tym ośrodku i powie, co robią. Z tego co wiem, ratują dzikie zwierzęta. O, jest Beata. Cześć Beata. Cześć Tomku. To nas oprowadź. Co wy tu robicie? Ojej, dużo rzeczy robimy. No to co, zaczynamy od pierwszej naszej wolierki. Co tu mamy? O, tutaj od razu taką fajną mamy sytuację, bo tutaj jest nasza kwoczka, wypożyczona kwoczka. Kura, w sensie, Kropka. zwykła kura. Zwykła Ja kura. słyszałem, że dzikie Foka. zwierzęta tu macie, a ty mi o kurze mówisz. Kropka, to jest nasza wolontariuszka. Aha, ona tu jest zatrudniona. Tak, jest zatrudniona. Ona wysiedziała kaczki, krzyżówki.
Tutaj jest nasza gwiazda. Chodź, Odynku, proszę, tak, A pokaż co ty tu panu. przyniosłeś? Jajo od przypiórki przyniosłeś. No To pokaż jest jego mi. posiłek? Tak, to jest jego smakołyczek. O, proszę, widzicie, jaką nam tutaj pokazuje swoją Jaka jest ustę. historia Odyna? Skąd on się tu wziął? Odyn został znaleziony w parku w Baninie jako podlot. Odyn jest u nas od 2014 roku. Czyli nie umiał jeszcze latać, tak? Nie umiał latać. Zaraz jest, czyli on już Był jest tutaj mały. 4 lata. Z tego co wiem, to wy te Tak. zwierzęta wypuszczacie na wolność. Tak. A czemu Odyna nie wypuściliście? Ponieważ Odyn nie lata. Odyn to jest taka... codziennie pamiętamy o tym, co mu zrobiliśmy. To jest taka nauka dla nas, żeby nie dopuszczać My jako do ludzie. takich, tak, my jako ludzie, my jako w ośrodku, żeby nie dopuszczać do takich sytuacji. Może to zabrzmi dość brutalnie, ale u nas są tylko 3 drogi wyjścia. To znaczy, pierwsza, najważniejsza, wolność. To jest dla nas najprzyjemniejszy moment. Eutanazja, jeżeli zwierzę nie rokuje powrotu do natury. I zgon, jeżeli samo padnie. Odyn... Chyba skorzystał z 4. Tak, drogi. Odyn skorzystał z 4. drogi. Widocznie tak miało być. I w związku z tym jest naszym jedynym rezydentem. Powodem jest niesprawne skrzydło. Nie podjęliśmy w odpowiednim momencie decyzji o eutanazji. Zbyt się związaliśmy z nim i to jest tego konsekwencja. Szybszy las.